Hann á afmæli í dag. Hann rokk á afmæli í dag og hætti kveðja frá Karl West, bróður hans, og hann 26 ára í dag, pældi, og hann flippaður og þvílíkt skemmtileg típa. Hann á afmæli í dag, hann á afmæli í dag, hann rokk á afmæli í dag, enda 26 ára í dag og bara þvílíkt, bara bara til hamingju með daginn og þetta er frá bróðinum Karl West, þú ert að þekka honum,